beautiful of the moment. Girl, you changing my life. Want the black kind? Till the end of the road, I'll be on your side. Shifting the motion, so I can't wait. Open the gates, I'll go right away. Nothing to worry, don't be afraid. Put it up. New California, utopia, my dream. New California, utopia, my dream. Be mine, oh yeah, yeah, yeah. Love is waiting to ocean, then it becomes solution. My world, I really do. Show me that. Boom, I made the love talk, take on my broken. Get ready on 24, I'm a bad, make the way, take my hands to the end. Get it on and turn it on, never gonna give it up, I will give my promise. New Caledonia, utopia, my dream. New Caledonia, utopia, my dream. Mine, oh yeah, yeah, yeah. Life is ocean, then it becomes solution. Now I really do. Show me dance. Get a sense. One more chance. Get a sense. New Caledonia. Yeah. When you take a sleep, I'll move on. Let me try to save your night. I can take my eyes off you every day. If I miss a chance that it's too late. This love is hard as โอเคลืมเมื่อกี้ลืมใส่หูฟังก็ว่าลืมอะไรนะฮะ มาครับ ขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ได้แล้ว เฮียครับ yeah let's go นะครับปึ๊บแก มาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านวันนี้ครับกลับมาอีกครั้งกับ Seed Gamer นะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับการไลฟ์กับ WWE 2K25 กับโหมด 2K Showcase อีกแล้วครับผมแล้วก็มาอยู่กับหัวหน้าเผ่ากันเหมือนเดิมนะฮะว่าเส้นทางของการเป็นหัวหน้าเผ่าจะเป็นยังไงนะฮะของชาวเผ่าซามัวครับผมก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมไปดูกันเลย let's go นี่ฮะคราวที่แล้วเราจบไปที่แมตช์ของทามิก้าสนุก้าครับผมในแมตช์ไต่บันไดมันนี่เดอะแบงค์นะครับแล้วก็มาดูครับว่าจะเป็นไงกันต่อนะแล้วก็นัดต่อไปใช่แล้วแมตช์ต่อไปครับผมจะเป็นการเจอกันระหว่าง The Usos กับ The New Days ใน Hell in a Cell ปี 2017 ครับผมแล้วก็ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันเลยครับผมแต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะไปเจอกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบใจใครอะไรนะ สำหรับใครที่ชอบใจครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ที่ช่องนี้ได้เลยครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยาก support ครับผมสามารถ donate ได้ที่ description ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมก็ไปเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมไปลุย let's go เดี๋ยวนะลืมเปิดเสียงก่อน wrestling business knows about the expectations that are going to be on their back. They know about the prestige พวกเขา that รู้ their very name carries. ว่าเขามีชื่อที่เขาต้องแบกเอาไว้ Those who came before them have accomplished so much. Bearing the weight of those legacies can prove to be way too แบกทั้ง much ความเป็น for almost ตำนานและเขาต้องพิสูจน์ตัวเองในหลายๆครั้ง But
และแน่นอนว่านี่ก็คือเจอูโซกับจิมมี่อูโซนะฮะเจและจิมมี่และเจเนี่ยเขาเป็นสตาร์ตั้งแต่ตอนเริ่มเลยนะฮะทั้งรูปร่างทั้งสไตล์การปล้ำการวาดที่หน้าของเขาและการเต้นของเขาเนี่ยก็คือตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะแล้วก็ตั้งใจที่จะมากำราบคู่ต่อสู้ของเขา The Usos เป็นแชมป์ WWE Tag Team Champion 8 สมัย The Usos เป็นคู่เอกของ WrestleMania หลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือดและ The Usos ได้ฟอร์มทีมมาตั้งแต่ปียุค 2010 นะ The Usos เป็นทีมที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่มีมาเขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรต่อไปแล้วเขาก็โตมาเป็น professional wrestler นะฮะเป็นนักมวยปล้ำที่ดีทีเดียวหลังจากเดือนต่อมาที่ความดุเดือดได้ก่อโตขึ้นนะครับกับโรมันเรนจ์นะฮะและเขาได้เจอกันในปี 2024 Royal Rumble และเขาก็ตีกันเองนะฮะและเขาก็ได้สู้กันอีกครั้งใน WrestleMania ครั้งที่ 40 เจอุโซเนี่ยกลายเป็นเมนอีเวนต์ในปีนั้นและเขาก็ชนะเป็นแชมป์แท็กทีมกับโคดี้โรดนะฮะและจิมมี่เขาก็ได้หักหลังโซโลซิกัวนะฮะแล้วเขาได้สร้างบัตรลายยุคใหม่ขึ้นมานะฮะและจิมมี่กับเจเขาก็เป็นแท็กทีมกลับมาเป็นแท็กทีมอีกครั้งนะฮะหลังจาก15 ปีผ่านไปก็ย้อนไป15 ปีก่อนนะครับในปีไหนนะแล้วมาถึงในปี 2017 ใน Hell in the Cell นะครับและ เขาจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ตลอดการอย่าง The New Day ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนตุลาของปีนั้นเนี่ยในแชมป์ SmackDown 4 ครั้งที่ 2 ทีมนั้นจะต้องเจอกันนะฮะ The Uso ฝาแฝดเขาต้องทำให้ทุกๆอย่างนั้นเป็นไปได้ด้วยดีแปลภาคขออภัยนะไม่มีอะไรที่เคลียร์เลยในหลังจาก 4 เดือนนั้น The New Day เขาก็ต้องป้องกันแชมป์ใน Hell in the Cell และ The Uso ได้ตอบรับคำท้าและเขาจะต้องโชว์การปล้ำอันแสนสวยงามของเขาใน Hell in the Cell ในความป่าเถื่อนนั้นความดุเดือดนั้น Big E and Xavier Woods เขาก็ใช้ทุกอย่างเพื่อที่จะโค่น The Uso นั้นลงได้แต่เขาร่วงตั้งแต่วันแรกแล้วสำหรับ The New Day ถึงเวลาที่จะทำให้ The New Day ให้รู้ว่าตัดสินใจผิดและไม่มีอะไรจะหยุดเขาได้ใน Hell in the Cell โอเคนะฮะเราก็จะต้องเล่นเป็น The Usos ครับผมเจอกันใน Hell in the Cell นะฮะว้าวนี่ใครพากย์อะThe New Day โผล่มาแล้วนะครับ
yeah Tag Team Champions. The New Day มาครับกล่องซีเรียล The New Day นะฮะ is a tag team และนี่คือแมตช์ Tag Team Hell in a Cell Match and is for the และนี่เพื่อชิงแชมป์ SmackDown Tag Team and accompanied by Kofi Kingston แล้วมากับโคฟี่คิงสตัน 490 pounds หนัก 490.9 เป็นแชมป์แท็กทีมซาเวลบูธและเดอะบิ๊กอีเดอะนิวเดย์ข้ามเลยและมากับเผ่าซามัวของเราเย่หนักรวม 493 ปอนด์จิมบี้และเจดิอุโซ Tonight in Detroit, the Usos welcoming New นั่น Day นะฮะ into the penitentiary. โหได้โหไปดูไป Matchups like these are why มา I ครับโกงลงแล้ว เราเป็นใครอ่ะ เราเป็นทีมเจ เขาไม่ทำอะไร จับเวลานี่เกลียด อ๋อเพอร์ฟอร์ม ไป อู้นี่ใช้เอาเฮ้ยพี่อีใจเย็นๆพี่อีใจเย็นๆพี่อีอ๋อต้องใช้อาวุธอะไรลูกตัวพี่จิบอาวุธก่อนเคนโนอย่าพึ่งได้ซับโอ้ยโดนต่อยโอ้ my god โดนแล้วโอ้ยบูลด็อกฮะเฮ้ยผิดขอเวลาแป๊บนึงเอาเขียนโดนล่วงไม่เอาเขียนโดหายไปไหนYou know, in basketball, they talk about super teams. Well, these two teams are the proverbial super teams in WWE. The champion on the receiving end of some serious offense. Yeah, the Usos not looking thrown off in the least. He's able to reverse it. Working the mid-section. โอ้โหลุมกันขนาดนี้ As entertaining as the New Day are, they can scrap with the best of them. Remember ช่วยพี่หน่อยนะนั่นละNew Day can get down and dirty, especially when they have the Usos. นั่งอู้เลยตอนนี้ New Day are prepared for an all-out brawl tonight. There goes Woods into a rough landing. ไปบิ๊กอีบิ๊กอี The Usos following the footsteps of many great family tag พี่ไปดิ Who, of course, Jay and Jimmy's own ขออีกทีเดียวอีกทีเดียวได้ไหมล่ะกันละขอเพื่อยาวใช้ซิกเนเจอร์นะฮะมาอู้ ใส่เฮฟวี่แอทแทคได้เจ้าโอ้โนฟูลเพลย์เอากระทืบอุ้ยเอาแขนฟาดพื้นเอาพื้นต่อนั่นแหละon his feet facing you ก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอเฮ้ย
อ่านดูอ่านดู Don't act like the New Day don't throw verbal jabs either. We had Big E earlier saying how he's going to drop some gloom and ทำไรอ่ะอันนี้ไม่ทำไง biblical proportions. A prophecy Big E is fully capable of backing too. Move that hurt right in the kidney. Golly. Just like that, Big E finds a counter. Unloading with an uppercut. Driven down with a sidewalk slam. SJ Uso oh my god Big E on the receiving end. Saw what was coming and got out of dodge quick. The champ looks dead อ๋อ on the ต้อง feet. รอ Yeah, ต้อง this รอ is เจ trouble. อูโซ Can only นะฮะ hold on for so long now. กระทืบรอไป He ก่อน got out of dodge just in time. ไอ้ขึ้นมาก่อนเวลา The Usos and the New Day. โอ้โหไทย Back and forth competition within the tag team division. You can just เอ look อ at ขึ้น these มาสักที teams' หนุ่ม title reigns, their dominance. เออเฮ้ยเฮ้ยเอามันกลับมาก่อนโอ้ยลงไปทำไมอีกก็อุตส่าห์ขึ้นไปกันดีๆซุปเปอร์คิกก่อนแล้วกันบอกไอ้อะไรเราเกิดการต่อไปโอ้โดนจับโยกมาโอ้ my god บิ๊กบิ๊กเอนดิ้งเอาช็อกเลยโดนบิ๊กเอนดิ้งเอาโอ้ยโดนสแปซอีกแต่มันจะบิ๊กเอนดิ้งรอบที่2ไหมนะแต่บิ๊กเอนดิ้งไม่ให้ช่วยพี่ก่อนดิเหรอเอาอันนั้นก็จะตายเอาช่วยด้วยใครมันจะให้ล่ะใครมันจะยอมล่ะเอาไหวไหมนะจิมมี่ตื่นก่อนจิมมี่โอเคเอาเจนี่มาเราเป็นจิมมี่นี่มาเรากำลังจะโดนขัดกันเองเดี๋ยวก่อนโซเปอร์คลิกมาเตะก็ไม่ได้ทำเฟสสักทีพอเจขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็โดนกระทืบอยู่ไงเอาอีกแล้วเอาใครหัวแตกอะไรเราดีโอเคล้วงอีกล้วงอีกไม่ต้องไปสอยกับบิ๊กอีไปแล้วโคฟี่ก็อยู่ข้างนอกเอ้าหัวแตกบิ๊กอีเวียงมาไปไหนแล้วหนุ่มต้องเอาขึ้นมาเองแล้วบิ๊กอีเนี่ยFatigue is setting in for the challenger. Yeah, he could really use a miracle right about now. Heading back to the ring. ขอเนี่ยซาเฟบูธมาทำไมเราถีบกรรมการโชว์โอ้ยตายแฮะซุปเปอร์คิกเราอยู่มันทำไรอ่ะอู้นานไปเปล่าบิ๊กจิมนานไปเปล่าเอาคนที่อยู่
คนที่อยู่ยันดันเป็นคนที่ไม่ใช่คนทำเควสโอ้ my god We've said it time and time again. These two teams bring the best out of each other. Anderson, the champ with the cover. อะไร Teammate เนี่ย intervenes just in time. เอ้า Is in a very vulnerable position here. จะบิ๊กเอนดิ้งไม่ให้ Cinched in. This could be it. Small package. อะไร This might be it. The champ might keep it here. Looking to explore ออกไป every นู่น inch ไป of hell here now. ไม่ต้องลงไม่ต้องลง No count out as he takes things out of the ring. สู้กับซาเบวูดกันอีกเข้าไปนะฮะ Oh, ไม่ดี what an มีคนติดบั๊กมีคนติดบั๊ก uppercut. ช่วย And Jay ช่วยคน once ติดบั๊ again กกัน finding the will to stay in this ลง matchup. ลง Jay's been ลงมาโดนเลย throughout and remains one here. It looks like he's got a bullseye on his head now. Popped right in the face. โอ้เฮดบัตโอ้โดนต่อย Stiff punch. อะไรขึ้นไป Counters โอ้ย on โดน top จอ of เบเกอร์ counters, and these opponents are at an โอ้ impasse. ยตาย โดนอีก Jarring uppercut. เวียงอยู่อย่างนั้น Oh, he flips that around. เอาอีกเวียงไปเวียงกลับอยู่อย่าง Catches an uppercut. เฮ้ยเปลี่ยนท่าบ้างเฮ้ย He quickly slides into the ring. ใครจะไปอยู่ล่ะ Bash with a punch to the gut. เฮ้ยโดนแล้ว Big ending. That's got to be it. Consider the championship retained. ผมไม่น่าทัน เรียบร้อยแพ้อีกแล้ว อันนี้เป็นโหมดเลเจนด์นะ ถ้าถามว่าทำไมถึงแพ้ง่ายจัง Here are your winners, and still the SmackDown. ตายรีแมตช์ฮะ The cell door is locked. First of two Hell in a Cell matches tonight in Detroit. This is the 20. let's go The cell door is locked. First of two Hell in a Cell matches tonight in Detroit. This is the 20th anniversary of this barbaric match. The Usos and the New Day must be prepared for pain and punishment. Two of the greatest tag teams ever. One of the best rivalries going today. It all comes to a head right now for the SmackDown Tag Team Championship. Look at this. Northern Lights. All the talking we've heard leading into this match. We've heard the Usos call the New Day three clowns on a tricycle. หยิบอาวุธหยิบอาวุธ Trash talk, but they deliver. ทางเวท Don't act like the New Day หยิบ don't อาวุธ verbal แล้ว We had Big E earlier saying how he's going to drop some gloom and doom of biblical proportions. A prophecy Oh, I Big don't E see. is fully capable of backing too. This cell is meant to contain all these superstars, but that's not to say this cell can't inflict unimaginable quick pin. Championship. โอ้ยมันมาอีกแล้ว It kicks out at 2 for a match that's only just begun. That was a close count. Oh, watch this display of power. The champion with plans of driving their opponent through the earth. Oh man, Jay's face telling a painful story now. เอาโหโดนลุมโอ้ย Many great family tag teams, the Steiner brothers, the Head Shrinkers, who of course Jay and โอ้โห Jay โดนดึง for the title. Getting the shoulder up before two. Not time to expect victory yet. กู้เลย Up and around and down. บอกแถวอาวุธใหม่ก่อน Oh, look at this. Spinning combination. It'll take more than that to hold him down. Oh, man, he grabbed the kendo stick. Ow. Everyone needs to watch out now. He's in a bad way, but still has something left in the tank. So precise with the super kick.
มานี่ Corey, a few weeks ago, we saw the New Day โอ้ walk out of SmackDown as champs in a street fight. มา A match นี่ the Usos handpicked, but this environment is totally different. There's nowhere to run, nowhere to hide. I think the New Day played right into the Usos' hand when they selected this match. Jimmy and Jay อุ้ยอัปเปอร์คัต shoulders are down. Is this enough to retain? The challenger looking fairly run down at this stage. And seeing that you're surrounded by the steel cell can't be adding any comfort. Back into the ring now. ตายโอ้ my god โอ้ยโอ้ยโดนลุมโอ้ย Speed kills, and no one knows that better than the champion. อู้ Dodges away. ตีอะไรลักหนาล่ะ Such a back and forth competition within the tag team division. You can just look at these teams' title reigns. คนโดนคือมึงนู่น It tells you these are the two best teams the WWE has had in a long time. While I do believe there's an underlying mutual respect, we won't be seeing it tonight because these are two very proud teams who feel incomplete without the championships around their waist. เออ Feeling the Usos' objective is to send the New Day to the hospital. Well, two teams so familiar with each other, some innovation with weapons almost becomes a necessity. And the action is shifted now into that dangerous area between the ring and the อะ walls of ไหล the cell. เข้าควร เอา He scattered that one. So many amazing matches between these two teams. They set it this past week on SmackDown. No matter where we are, he's got a shot. พี่เป็นไร The เนี่ย Usos and New Day have a unified goal to raise the bar of tag team competition to bring Oh, the division boy. to a whole nother level. You know, in basketball, they talk about super teams. Well, these two teams are the อะไรแล้ว super teams in WWE. โคตรลาย Clothesline. Ouch. กดที่นี่ Stinging kick. ตันไป Landing the uppercut. ปั๊มไปเรื่อยๆปั๊ม He gets out of the way. Oh, โอ้ my god king uppercut. โอ้โหโดนเพียง And crashes down to the floor. จับขึ้นมาบิ๊กอี New Day refer to เอ้า this as their power อะ lineup. ไหล With Big แล้ว E involved in there with Xavier Woods. Big โอ้ E โดน is โอ้หัวแตก powerhouse of the group. Woods has that blend of speed อัปเปอร์คัตอีก making him the most well-rounded superstar for New Day. What's interesting though is this is the lineup that lost to the Usos at SummerSlam. The New Day not choosing Big E and Kofi to beat the Usos a few weeks ago could prove to be costly. เฮ้ยมึนนานไว้เป้ามึนนานไว้เป้า Into the pinfall for the victory. Kicking out in time. A long 2.5 in the waning moments of this match. Handle เฮ้ย applied. อะไรเล้าเบี่ยงกลับมา And the challenger's really not looking so hot now. อะไรคนละนี่ In his game plan, but if he wants มา to ให้ซุปเปอร์ survive คิก this ดิ match, he needs to come up with a เอา new โดน plan ASAP. นก Good defense from him. Just punched him right in the mouth. Relentless. Just grounding and pounding. ต้องทำอะไรอ่ะ Drop kick in the corner. โอ้โหลุมกันอีกแล้ว อะไร From the top. Oh, right to the kidneys. อะไรนะ Now bringing the right อยาก back นะ to the อยาก ring. And นะ that was a hell of a DDT there. These four men looking to destroy one another in the name of being called Tag Team Champion. Bodies Oh my radiating God. pain. Both these teams must be exhausted. They're facing off อ่ะลงไป Looking โอ้ to ย explore every inch of hell here now. กรอบคิกไป And now Jay gaining it as his opponent up. This is about to โอ้ยบิ๊กเอ็นดิกา The New Day might be on the verge of retaining. Is it enough? Is this the เย้ end? Vicious right forearm. And Big E on the receiving end again. It has been unsettling to see แล้ว Big เอ E อ handled for portions of this match. Looks like he's coming back in. ไปออกไปนู่นไป ออกไป Innovative offense from the Usos. Could สอง end right here. And the Usos are fine. ข้ามไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำเคสที่หลังนะ
เอาละครับผู้ชนะของเราครับจิมมี่และเจอูโซนะอยู่ดีๆก็ชนะเฉยงงโหเหลือ5 เควสยังไม่ได้ทำนะแต่ไปกันก่อนนะและโชว์เคสต่อไปคือคนที่ไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวนี้ครับแต่ว่าเขาถูกเข้ามาแล้วมาอยู่ในที่ของเธอออกมาจากเฮเตอร์นะฮะแล้วมาสู่การเป็นแสงสว่างฉันพูดถึงนาโอมินะฮะรู้จักในนามของภรรยาของจิมมี่อูโซแล้วก็เขาเป็นคนที่ดีและเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆและบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่บนเวทีเท่านั้นแต่ครับบอกได้เลยว่าเธอเป็นสมบัติที่ล้ำค่านี่นะฮะเธอได้พิสูจน์นะครับว่าเธอพัฒนาฝีมือของเธอได้อย่างดีเยี่ยมและไม่ใช่แค่ในลีกของผู้หญิงเท่านั้นและบนเวทีปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสกิลของเธอนั้นเป็นสกิลที่ดีมากแล้วเธอเคยเป็น Women Tag Team Champion 2 สมัยและ SmackDown Tag Team 2 สมัยนะฮะเธอมีการปล้ำที่โหดเหี้ยมและเธอใช้การเต้นเคยเป็นนักเต้นนะฮะและเธอก็ใช้มันบนเวทีด้วยนะฮะนาโอมิเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนใน WWE Universe นะฮะได้โชว์ถึงเป็นเจเนอเรชันใหม่และที่ในการทำงานและไม่เคยหยุดที่จะเชื่อในตัวของเธอนาโอมิสู้กับหลายๆคนที่เป็น best of the best ในลีกผู้หญิงนะเช่นชาร์ลอตต์ แฟร์ เบลลี่ เชน่า เบลสเลอร์และอิโอ สกายโมเมนต์ที่ผมชอบที่สุดนาโอมิก็คือน่าจะเป็นตอนที่แข่งใน WrestleMania ที่บ้านเกิดนะฮะและนี่คือเธอได้คงความสำเร็จของเธอไว้ในเส้นทางของ WWE และเธอบอกได้เลยว่าเธอเป็นที่ยอมรับของหลายๆคนเธอได้จับทีมกับทามิก้า สนูก้าเป็นเวลาเป็นร่วมปีเลยนะฮะนาโอมิได้โชว์ความปรารถนาของเธอที่จะชนะเพื่อความดีงามนี้หลายๆครั้งที่เธอยิ้มมาอย่างไม่ได้ตั้งใจและมูนซอลและจากมุมต่างๆของเธอนาโอมิได้ก็เพียงแค่ความสนุกแต่ว่านาโอมิไม่ได้มาเล่นๆและตอนนี้จะย้อนไปในปี 2020 ในศึกซูเปอร์โชว์ดาวน์และนาโอมิได้ท้าเบลลี่แชมป์หญิง SmackDown แต่โชคร้ายกรรมการหน้าโง่ทำให้เบลลี่ทำอะไรก็ได้ที่เธออยากจะทำโอ้โหสภาพและนาโอมินั้นแพ้แบบเรียกได้ว่าน่าอับอายเราสามารถการันตีได้เลยว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้ง
และนี่คือโอกาสของเราที่จะช่วยนาโอมิเป็นแชมป์ SmackDown ครั้งที่ 3 แล้วก็มาเพื่อชนะคู่ต่อสู้ที่เยี่ยมที่สุดความฉลาดของเนวี่ความแข็งแกร่งและความปราดเปรียวในการต่อสู้ของเธอและทำให้เธอได้ชนะและคว้าแชมป์ให้ได้โอเคครับเราจะต้องเป็นนาโอมิครับผมเพื่อเจอกับเบลลี่ในศึกอะไรนะศึกโชว์ดาวน์แล้วไม่มืดกันนะอ๋อมืดพอนี่ที่เองโหนีออนเจ้เรืองแสงครับ It's glow time yeah Super Showdown ไปฮะไปดูเบลลี่กันครับผม And gentlemen, when Bayley was asked about this history-making match tonight, she said, "Of course I'm part of this because history is made by winners. And I'm going to become a role model แต่ถ้าจบ for everyone here tonight." โชว์เคสนี้แล้วเดี๋ยวไปแก้ไออูโซกัน I asked Bayley her thoughts on this match. She said, "New country, same sheep." ไปครับนี่ครับแชมป์ SmackDown Women's Champion นะครับในศึก Super Showdown ในปี 2020 ครับผมFor the first time ever, we have a women's champ. แปลพลาดแปลอะไรขออภัยนะอ่านไม่ค่อยทันเท่าไหร่ทำอะไรอ๋อให้วิ่งโจมตีโอเคทีเดียว That is a huge point of confidence for Naomi and a huge pressure on Bayley. Yeah, but Bayley thrives under pressure. Her resume speaks for itself. Bayley having every reason to be confident heading into this match. โอเคทันที 279 days as champion, Corey, can take a toll on you. Bayley has been carrying an exhausting weight on her shoulder for a long ต้อง time. เหวี่ยงมันออกไปกัน I don't think it's anything Bayley can't handle, Cole. แล้วกระโดดลงมาเบลลี่โอเค Soaring through the sky and crashing onto their opponent. Naomi going for broke. And this high-risk offense from the challenger might be catching the champion by surprise. The challenger being the aggressor. Watch out! What a cross! No sign of hesitation. And that risk gained big rewards. We know that Naomi's going to want to pick up the pace in this match, but Bayley's going to look to wear Naomi down. Yeah, Bayley's going to want to slow down the pace and let the adrenaline wear off for Naomi. Bayley can also turn up the aggression here in a way I'm not quite sure they can match. And Naomi has taken the upper hand. Naomi picking up the pace against Bayley and keeping her all out of sorts. Big flying forearm. The challenger's forearm. Forearm going to come off the rim. Guillotine applied. Got to find a way out of the guillotine. They're not going to last long while we're bridging out. Incredible. Spinning heel kick. She's coming to. She's not going to like what comes next. ไอ้ไม่ทันโอเคGuys, a very important component of this match. Bayley has won every title available in WWE. Bayley วืดเลยเมื่อกี้ Guys, a very important component of this match. Bayley has won every title available in WWE. โอเค Bayley has accomplished it all. But the one thing Bayley has never done in her โอเค career, she's never beaten Naomi. And believe me, that is a huge point of confidence for Naomi and a huge pressure on Bayley. Yeah, but Bayley thrives under pressure. Her resume speaks for itself. And Naomi has been quick to take to social media lately, reminding everybody that Bayley has never beaten her one-on-one.
Yeah, not so subtle reminder to Bayley, who has been very insulting, very humiliating to a lot of people in WWE. And that attitude is why Naomi wants to defeat Bayley, take the SmackDown Women's Championship away from her, and maybe ไม่ทัน Bayley versus Naomi, SmackDown Women's Championship on the line. So much of Naomi's career has been predicated on making history, and tonight she has the opportunity to make even more. ทำไมฮะ Guys, a very important component of this match. Bayley has won every title available in WWE. Bayley takes off from behind, very nice. The superstar not done yet. Into the cover, and she gets a quick kick out. Yeah, this early, no chance. Naomi put a stop to that. We've said it time and time again. Naomi may be the most athletic woman we've ever seen compete here in WWE. Yeah, Naomi wants to depend on athletic, while Bayley wants to be more methodical and fight a more classic wrestling style. She manages to. ไม่ทันละจริงๆแบบอยากทำเควสให้ครบนะฮะ SmackDown Women's Championship on the line. So much of Naomi's career has been predicated on making history, and tonight she has the opportunity to make even more history. And Naomi's got plenty of momentum coming into this match and is feeling mighty confident herself. โอเค Naomi has tested her mettle in recent weeks. จับมันออกนะจับมันออก This championship opportunity was a difficult one. Needed to defeat former SmackDown Women's Champion Carmella. We know Naomi has a heavy desire to become a 3-time Women's Champion. ไปกระโดดลงมาเล็กดรอปแล้วก็ไลท์คอมโบมานี่Bayley's being caught off guard by Naomi. The champ wasn't expecting such a flurry of offense from the โอ้ challenger. ยเสียลายเนอะ Throws her back in from ringside. โอเค Momentum is really on Naomi's side, and Naomi continues to somehow have Bayley's number here. What a drop kick. The challenger is fully aware of what it takes to become a champion. Naomi has to use her superior athleticism. โอเคทัน Clothesline delivered. And Naomi keeping Bayley on her toes, pushing the pace on the champion. Naomi moving fast, showing that superior athleticism. Bayley might not be able to keep up here. We've talked a lot about this change in Bayley and how people can't believe that this is the type of person she's turned into. Well, it comes down to career frustration. Bayley is frustrated with her career progression. The way things were when she was being inspired. It's not about frustration, Saxton. It's about realization. Bayley realized she never got the respect that she deserves from the WWE Universe. We know that Naomi's going to want to pick up the pace in this match. เอาแบ็คทูเพจเข้าไป The champion doing everything to retain here. Quick kick out. Still in it. วืดก็จะกดอ้าวใช้เคก็ได้ด้วยแต่ไม่ทันแล้วโคตรร้าย And I think it was you, Byron, who asked Bayley if she changed, and she said, "I didn't change. I just did what I had to do. Look what I've done." Well, you're right. Love it or hate it, Bayley's doing what she's had to do by hook or by crook to maintain a stranglehold on the SmackDown Women's Championship. Blast off! Crossbody for the top. Got all of it. Bayley struggling to defend herself. Naomi picking up the pace against Bayley and keeping her all out of sorts. โดนจับคืน She had Naomi's number. Bayley managing จะ to วิ่งแล้ว find some of that needed. เข่าลอย If Bayley was looking for an opportunity to pull a 180, that could be it. ยันกระทืบ ง่ายไป She's still got a lot of fight left in her. ต่อข้างต่อเข้าไป She's got something in mind here. And gets sent right into the corner, setting her up. แล้วเพอร์ฟอร์มเคนี่แหละคัสซีน
เอาโดนผลักหน้าตัวนี้ Smart move by Bayley protecting her ผลัก title หน้า and นะ going to ฮะ the eyes. โอ้ย Kick. ซิกเรีย Bayley is ร่วง down เลย and in trouble. Quick thinking by แล้ว Naomi, กระโดด looking to เด้ง close this one out. มาโอ้ Nobody โห home. มูน Bayley ซอลพลาด wisely moves out of harm's way. แล้ว What's Bayley Now- trying to do here? What the? I think ทำอะไร Bayley's ฮะ trying to เขา trap ทำอะไรครับ Naomi's เนี่ย legs in Naomi's own shirt. A great counter แต่ by Naomi. ถีบออกมา แล้วหลบได้ Naomi ducks underneath, Ui. and we got a standoff. Để xuống mày Great là- match so far. Well, Vinh. Bayley thought she had Naomi, but the challenger was ready. Well, the champion has to find Oh my a God. strategy in a hurry. Disrupts the attack with an elbow to the gut. Boom, what อ๋อ impact. ถ้าไม่ตายผีวิ่ง Her แน่เลย legs are wobbling, but that's the least of her problems. เอ้ยบัมไป Can the champ recover ขออีกรอบ from that? Naomi, feel the glow. เท่าไหร่อ่ะ There it is. It's locked in. She releases the ออก hold. ก่อน No harm in changing things up if a submission isn't working เรา the way มี you want it เรา to. มีเกตอีกอันนึง She's looking to end her right now. บัม Rear view by Naomi. Would that be enough to gain the title? สอง Oh, Ai. they just got the shoulder up. This is complete Ôi dồi ôi, insanity. khôn Still quá. holding on to the title by the skin of their teeth. What else does Naomi need to do? She's fought so hard, but รับ still คีรับคี can't close it out. Momentum is really on Naomi's side. It's like a muzzle's being placed on Bayley's offense. ทำไทยทำไทย Laying อู้ waste to the การ back ค of อ the neck. เอาอู้โดนศอก โอ้ my god Take down the captain's hook. Can she break ไม่ได้ down ไม่ได้ back to her feet? ไม่ได้ Elbows to ไม่ the ได้ gut and ไม่ create ได้ separation. เอ้ย Bayley fending down. อะไรจะทำอะไร Naomi finds her target with that one. Bayley is now under pressure. Naomi can't be stopped right now. เอาโดนอู้โดนศอกคืนอะไรอีก Gets caught. One answer after another. Neither competitor giving an inch. แล้วไปให้อ่ะลุกเลยเฮ้ยไม่ใช่ลุกนี้ดิ Ah, look at this. Hair slam. โอ้ my god Bayley and Naomi both worn down. This might be it. The kick out of only one. This battle rages on. กดกี่อย่างนะเฮ้ย She kicks out right away. Looks like there's some more fight left in her. จับเวียงมาแล้วไม่ให้ Working on their arm. Oh, how about a punch? And oh, บัมดีจบไปเลย this one's for everything. Into the cover. นี่เรียบร้อยฮะ We have a new champion. Here is your winner. เรียบร้อย และเป็นแชมป์คนใหม่ครับผมแม็กดาวน์วูแมนแชมเปี้ยนเนลมินะนี่ Bayley's stranglehold on the SmackDown เรียบร้อย Women's ฮะ Championship has ended. The แมตช์นี้ไวดิมาดูคู่ต่อไปนะฮะ Ladies and gentlemen, if it ท่าน weren't สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี superstars in our showcase, ซุปเปอร์สตาร์สองคนต่อไปนี้ because without บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย และนี่คืออัล without นอกจากอัลฟาและซิก้า there ไม่มี truly วาย is ซามวน no dynasty. While it was their father who made the blood oath with High Chief Peter Maivia, it was Alpha และนี่ and คือ Sika อัลฟาและ who ซิก้า built the family up. ผู้ที่สร้าง training ครอบครัวขึ้นมา generations of relatives, ได้ all เทรน with the single รุ่น goal สู่รุ่น of becoming the best และ professional เพื่อเป้าหมาย wrestler เพื่อที่จะเป็น on the นักมวย face ปล้ำที่ of ดี the ที่สุด planet. บนจัก And รวาล while นี้ the two would together be และทั้งคู่นี้ WWE เข้า Hall of สู่ Hall Fame of Fame based solely on their work as trainers และเขาได้เป็น and
ทำงานเป็นเทรนเนอร์และ generation, their in-ring success สอนนักมวยปล้ำหลายต่อหลายคน to อยู่บน their เวทีเขาก็ immortality. ประสบความสำเร็จเช่นกัน Alpha and Sika อัลฟาและซิก้า formed ได้ WWE's ฟอร์มทีมขึ้นมาในช่วงยุค of the 80 early 1980s, fighting their way และ to the สู้เพื่อ WWE แชมป์แท็กทีมแชมเปี้ยน on 3 separate occasions. 3 ครั้ง 3 คราด้วยกัน Were และ often คู่ต่อสู้ defeated เขาก็จะ before the แพ้ bell even rang to ก่อน start the match, ที่กระดิ่งจะสั่น ก่อนที่ระฆัง to จะ the สั่นซะอีก aura and the intimidation factor ทำให้คู่ต่อสู้ล้มลง ring with the wild Samoans. และนี่คือวายซามัว By Captain Lou และมากับกัปตัน Albano, โล the trio อาบาโน formed a masterful group สาม that คน was นี้ได้ able to ฟอร์ม take ทีม all ขึ้นมา opponents เพื่อ off ที่จะ their game. โค่น Be it คู่ต่อ through สู้ทั้งหมดลง Albano's devious schemes or the overpowering nature of the wild มีพลัง Samoans. ที่เกินต้านทาน WWE สำหรับวาย had ซามัว never dealt with a team so primal, WWE ไม่เคย turning each ที่จะ match คิดเลยว่า into a ทีมนี้จะ battle สร้างขึ้นมา of เพื่อ survival. การต่อสู้เพื่อความอยู่รอด The deadly Samoan drop. สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ Samoan drop เป็นไง But duplicated only by a chosen few. There they are, the wild Samoans. These และ are นี่คือวาย immigrants ซามัว coming from the island, trying to figure it out, ก็ trying to find a มา way. อพยพมาจากเกาะ Couldn't imagine เพื่อ being มา this ที่นี่ big. แล้วก็ I couldn't imagine taking ผม on ไม่ these อยากจะจินตนาการเลยว่า responsibilities of setting แล้ว the เขามา tone ที่ in a whole new country. นี่เพื่อ And สร้าง trying to ประเทศ bring ใหม่ entertainment สร้าง on top of that. แผ่นดินใหม่ But they made it นะ work. ครับ And that's what we are. We're workers. อืม We ก็ make it เราก็ work. ควรทำงานนะเราก็ต้องทำงานจริง These ไหมล่ะ tribal elders set the standard for all of their descendants to not only follow, but they also taught their แต่เขาได้ descendants สอน how to หลาย surpass ๆ คนเพื่อก้าวผ่านมัน So beloved were the two that perhaps no moment holds more significance to your tribal chief, Roman และนี่คือโม Reigns, เมนต์ที่ไม่มีใครอาจจะ than when he was presented ลืมได้ the ก็คือ Ula โมเมนต์ที่ Fala อยู่กับ by his Roman father Reigns Sika และเขาได้ and Uncle Alpha มอบ after the 2020 Hell in a Cell มอบของขวัญ event. ให้กับโรมันเรน You see, it was อันนี้คือ their พ่อหรือมันเลยเหรอ acknowledgement that gave Roman Reigns the unshakable confidence to continue his journey to becoming the greatest of all time. นี่ The utmost respect, love, and gratitude for those men. ความเคารพ Because อัน my ยิ่งใหญ่ father and นี้ uncle don't do what they do. ก็เพราะว่าถ้าพ่อผมและลุงของผมไม่ทำอย่างนั้นก็We นะ now humbly present to you the honor of walking in the famed footsteps of the wild Samoans, finding a tag team in WWE's เพื่อค้นหา long แท็ก storied ทีม history that we ใน felt WWE would ที่ test the มีประวั wild ติศาสตร์อันยาวนาน Samoans was not an easy task. และนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย A thought came ที่ to จะ your เป็น wise wise man man. เออ Why not give the audience exactly what they want? Why not put the Wild Samoans against one of the greatest tag teams of all time? ทำไม Why ไม่ not ทำให้สอง present คนนี้เป็น Alpha, แท็กทีมที่ดีที่สุดล่ะ Sika, the ทำไม Wild ไม่ทำให้ Samoans อัลฟาและซิก้า versus เจอกับ Bubba บับเบ Ray เรและ and ดีวอน the Dudley Dudley Boy Boys. เคยเจอกันจริงไหมเนี่ยสองคู่นี้เนี่ย Let's do it และ in a ถ้า tables match. 5 คู่นี้ 2 คู่นี้เจอกันในแมตช์โต๊ะ that made both teams โชว์ถึง the ความ eternal โหดเหี้ยม legends we know them to be. ของทั้ง 2 ทีมที่เคยมี No pinfalls, ไม่ no มี submissions, กฎจับกฎ ไม่มีซับมิชชั่น just ไม่มี be ก the ติกา team that avoids being put through the แค่ทำให้ table ทีม and you will และ emerge นายต้องหลีกเลี่ยงจากการถูกจับทุ่มลงที่โต๊ะ Then you better believe that และ they ทั้ง 4 คน are นาย going to เชื่อได้เลยว่า นายจะต้อง extreme. ทำให้มันบ้าระห่ำโหแล้วแข่งที่เดวันนะฮะ เป็นแมตช์ดันนี่บอยจะเจอกับอาซาและซิก้าเลยนะอาฟาและซิก้า Ready for a fight. As
just what they'll get from Alpha and Sika, and then some. Guys, this is going to be a great one. You can feel the electricity already. และนี่คือตำนานของชาวเผ่าพ่อและลุงของมากับลูอาบาดอนหนักรวม645ปอนด์อัลฟาและซิกา The Wild Samuel เป็นพ่อกับลุงของโรมันเลนส์นะฮะชาวเผ่าของเราฮูร่าThere's always those thoughts in the back of your mind. ขอโชว์ตีตอนแรกขอโชว์ต่อให้ทำให้สุดก่อนที่โอ้ my god โอ้ my god พี่ดีวอนเข้ามาแล้วพี่ดีวอนเขาจับมาแล้วโอ้โหซุปเปอร์เต็กตั้งแต่เริ่มเลยโอ้ Samoa, and no one delays a fight just to put some boots on. Samoans are ready for battle at the drop of a hat. And Alpha just beat the Dudley boys at their own game. There's absolutely no regard for your opponent's safety when you toss them to the outside like that. ยังไม่ทันทำอะไรเลยไงไม่เพื่อนเราก็จับพุ่งกันแล้วโอ้อุ้ยโดนแจ็บไม่คิดตลกเกินTwo sets of brothers, two sets of absolute madmen, ready to get the tables and get downright savage. Bringing a new definition to the sibling rivalry. This one will get extremely physical. Crank in the head. Corey, the last Samoans are about as tough and mean as they come. A very physical duo, and we've seen how they use their heads, almost like a concrete weapon. Yeah, they don't need much flash. They're just a formidable ground and pound team. If they lack in offensive creativity, they may look for new blunt force trauma, and nothing has more blunt force trauma than an Alpha or Sika headbutt. Move right to Alpha is fired up and ready to go. And he heads back into the ring. Such a peculiar look coming from the Wild Samoans, as if they have no control of their animalistic behavior. For the neck breaker, able to, he's reaching under the ring. Oh my god. Very ferocious demeanor emanates from the Wild Samoans. Like they're part of a pack of untamed beasts. I really wonder what it would take for the Dudley boys to have control. ไหลเราตอบได้นะครับ You can knock them down, but they'll keep coming back. Now these are obviously two juggernaut tag teams clashing, but this is also a match that clearly favors one team over the other. Be honest, Corey, do you think the Wild Samoans really have a chance in this one? This is the Dudley's wheelhouse, Cole. No team knows more about excelling in a tables match than Devon and Bubba Ray. The Wild Samoans have a lot of unbridled aggression working in their favor, but ultimately, they're up against the Masters. Sliding back into the ring. Quick way to respond with the reversal. And we can harp on how this match was something almost built by the Dudley boys. With a famous series of TLC matches they've had. From the top! He's able to avoid heavy contact. มันนี่นะบัฟโอ้ Ray was ready for that. Back elbow. เอาผมพลาด And Sika had no reflexes to answer for that. ต่อยหัวทุบ Double axe handle. Showing absolutely no mercy at all. What an onslaught. อะไร
Sika, both individuals that compete barefooted. Not จั something ด common ดู in เขาเห็นแบบโอ้โหเพิ่งเห็นว่าเอานมออก customary in the Samoan wrestling heritage. It's how they train, it's how they live in the Isle of Samoa. And no one delays a fight just to put some boots on. Samoans are ready for อู battle มะ at the อูมะ drop of a เฮ้ย hat. เฮ้ยอย่าเพิ่งไปที่โต๊ะ He's leaving the ring อย่า now. เพิ่งไปที่ No โต๊ะ countouts to worry about. เอาโดนคืนโอ๊ย A masterful display of defense from both wrestlers. Oh, ouch! And he slides him back to the อู้ mat. หัวแดงโอเค Saw it coming เอ and อดูท่าซิกเนเจอร์สิยีนโอเคเราเป็นซิก้าใช่ไหมอ๋อเราเป็นอัลฟา And the Wild โอ๊ย Samoans always have that gaze in their eyes, that look that makes you question their understanding of their surroundings. yeah, and I have to wonder if Alpha and Sika are even aware of what the table โอ้ย before. กำลังจะใส่ท่า Afraid they'll just keep on dishing out punishment, expecting a bell to eventually ring. He could be starting to really struggle in this match. Might want to start setting up some tables before this match gets out of hand. มาลุกมา Struggling to get back on his Look, feet, looking lost out there. ลุกมาดีวอน Ooh, he Ủa? fends that off. He's a เอ้าลืมกันดีอย่าง That was the Dudley Boys showing the Wild Samoans what tag team wrestling บับบ้า is บอย all about. กลาง That's โต๊ะ another แล้ว workplace attack to his head and neck area. This is not going to be pretty. เฮ้ยโอ้โหเจ๊โอเค Turned it into a rocking hit. And he's going to the top. ไหน Scoop slam, making it look easy. Might be going high อย่า risk ทำร้าย here. เพื่อนของเรา From นะ the top. Everything he can do to create space here. Kick to the gut. Caught in a bad spot. And the fighting back gets them out of a precarious position. มองไม่เห็นเลยตอนนี้ No, flesh แล้ว on จับแบ flesh. สซู Nothing pretty about เหล็กซูล่วง it. The hardest part of the ring. Oh, man. He's really feeling Gặp all the gì à? damage Phim he's hay. taken up till now. I think we're about to see a body go through a table real soon. Placed against the turnbuckles. นอนยาวใช่ Bang, nice contact there. เปิดที่ Shoulder tackle. We know what's racing ดาว through เข่า his ขอเปิด mind. ที่ Up top, into Ui the là- Samoan drop. Incredible. Không lẽ- Alpha and Sika might have just shown us the. And Ôi. look at this now. Bad. He breaks up Okay. the submission and they fight on. ทำถึงแล้วเมื่อกี้เจ็บ Incredible height. I still can't get over the look I always see on the Wild Samoans. It's like they have a one-track mind towards savage. โอเค Popped up into the Samoan drop. Incredible. The Wild Samoans just completely wrecking the Phải chơi Dudley chi này Boys đó. in there. Absolutely no telling what's underneath the ring tonight. And when he's got that chair, you know Áo he thì mới wants to đồ. send a serious message. อู้ Cutting off the offense with a nasty chop block. He's looking for an implement of destruction under the ring. มัน Oh, อ้าว The Dudley Boys came in tonight knowing they had to turn up the dial. Had to match Alpha and Sika's level of aggression. Bubba Ray and Devon know they have to be extreme as they can be. yeah, but what the Dudleys call extreme, the Wild Samoans call regular old Tuesday. Alpha and Sika are just a different breed of wrestler. อะไร Look, I don't care who you are. You could be King Kong or Kaiju. It's going to Oh, be oh, curtains for you if you're on the receiving side of a Wild Samoan Oh, headbutt don't from the top shoot. rope. And we're witnessing two titans of the tag team game absolutely destroying each other here. The Right. Wild Samoans and the Dudley Boys battling for supremacy, battling to get the other team through some tables. เอ้าหัวโดนถีบ And even more punishment directed right at Alpha. And Alpha might need to find space to regroup. Exiting the ring, taking the action outside. Flapjack! Face first. เอ้าโดนอีก Devon Dudley heads up. เฮ้ยอย่าอย่าโอ้ The Dudley Boys remain the kings of the tables match. Came down like a lead balloon. Here we go.
บเลย Ladies and gentlemen, ห้าม if เลย it ครับ weren't ห้าม for ครับ the next two superstars in our showcase, none of this. โอ้โหงงเลยเมื่อกี้ จับพุ่งหน้าตาเฉยเลย Here's the bell, and it's the Wild Samoans, Alpha and Sika, taking on Devon and Bubba Ray Dudley, the Dudley Boys. Two sets of brothers, two sets of absolute madmen, ready to get the tables and get downright savage. Bringing a new definition to the term sibling rivalry. This one will get extremely physical. And the Wild Samoans always have that gaze in their eyes, that look that makes you question their understanding of their surroundings. Yeah, and I have to wonder if Alpha and Sika are even aware of what the tables are for. I'm afraid they'll just keep on dishing out punishment, expecting a bell. โอ้ยยุ่งอีก Oh man, spine-crushing impact. Oh, he slips out of harm's way. Oh, what a chop! เอาโดน And อีก now tying up the leg. Straight to the knee. An effective attack to the leg can hurt everything from balance to mobility. It can drastically limit you inside the ring. ตัวแบ็คที่สุด What can the Wild Samoans do to get the advantage in this tables match? After all, this is the Dudley Boys match, the match they put on the map, the match they're synonymous with. Well, maybe the Wild Samoans have to be a little less wild, Cole. They still need to brutalize their opponents because that's what they do best. But the last thing Alpha and Sika want to do is rush head first into a table. That's exactly how you lose. Such a peculiar look coming from the Wild Samoans, as if they have no control of their animalistic behavior. โอ้ A ด very ที ferocious demeanor emanates ไซ from the วอล์ก Wild ตัดแลกโอ้ Samoans, like they're part of a pack of untamed beasts. I really wonder what it'll take for the Dudley Boys to have control of them. Maybe they'll take a sledgehammer, a truck. อะไร You can knock them down, but they'll keep ลงจ้ะ Now he's back into the อะไร finds the mark. He's pulled the ring apron, looking under there for something. โอ้โดน Shades of the old ตีให้หน่อย EC นะ dub, and the kendo stick is introduced to the proceedings. What a touch. As their opponent down โคตรร้าย all the way down. That kind of force in the arm can have lingering กระทืบ effects. กระเอาโดน And โดน we can harp โด on น how จับ this match was something almost tailor-built by the Dudley Boys. With a famous series of TLC matches they've had, the Dudleys have become synonymous with the อื้อ team จับใช่ไหม TLC. And that didn't stand for tender, Cole. It means tables, and โอ้ it โดน means lots เน็ of ตเบรกเกอร์ไปนะครับ Yeah, and if Bubba Ray and Devon can get the Wild Samoans through a table tonight, it will โอ้ really add to the Dudley Boys' legacy even further. He is getting rid of the turnbuckle pad. Saxon like it caught. Just a perfect mix of อะไร pure power เรา and bad intentions. Ooh, one step ahead there. Oh, what a clubbing blow. Watch กระ it. ทืบปาน The purpose of this match is to soften เอา up โอ้ your เฮ้ย opponent before you... Off the move at the right time. อ๋อเพื่อนทำให้แล้วโอเคขอบคุณมากทำอะไรนะ Just completely wrecking the Oi. Dudley Boys in there. Clearly hoping something nefarious is beneath the ring. I don't know what his plans are with that table, but it's going to hurt. Back into the ring now. เอา Turns that in his favor. Alpha had that well scouted. Ooh, nasty shot to the throat. Tag with a punch. Carrying the opposition. What's the thought here? Slam. Grabs the leg. Look at this. He just tossed the leg. ไม่ทัน Here's the bell, and it's the Wild Samoans off a... Here's the bell, and it's the Wild Samoans, Alpha and Sika, taking on Devon and Bubba Ray Dudley, the Dudley Boys. Two sets of brothers, two sets of absolute madmen, ready to get the tables and get downright savage. Bringing a new definition to the term sibling rivalry.
This one will get extremely physical. ทีเดียว And the Wild Samoans always have that gaze in their eyes that look that makes you question their understanding of their surroundings. Yeah, and I have to wonder if Alpha and Sika are even aware of what the tables are for. I'm afraid they'll just keep on dishing out punishment, expecting a bell to eventually ring. Such a peculiar look coming from the Wild Samoans, ต่อย as if they ต่อย have no ต่อย control of their animalistic behavior. The powerbomb's not meant to be pretty, but oh man, does it get the job อื้อ done. หือ Yeah, I'm pretty sure they don't want to be โผล่ taking ไป any more of those. กระทืบกระทืบ Corey, I've got to know, what can the Wild Samoans do to Ooh, get don't the fight, advantage in this tables match? After all, this is the Dudley Boys match, the match they put on the map, the match they're synonymous with. Well, maybe the Wild Samoans have to fight. be a little less wild, Cole. They still need to brutalize their opponents because that's what they do best. Ooh. But the last thing Alpha and Sika want to do is rush head first into the table. After all, that's ไม่ยอม exactly แล้ว how ไม่ it ยอม works. แล้ว A very Oh, ferocious demeanor drop emanates kick. from the Wild Samoans. Fling Like low. they're part of a pack of untamed beasts. I really wonder what it'll take for the Dudley Boys to have control of them. Maybe they'll take a sledgehammer? A truck? They're not human, Byron. You can knock them down, but they'll keep coming back. Oh, great wherewithal there. And he comes in under the ropes now. Jawbreaker! Called it down. Dropped him with a big shoulder tackle. ล้มเลยล้ม Bubba Ray เลย Dudley getting the crowd riled up right now. เมจิกอะ I can't begin to imagine what he's got planned here, guys. Maybe it's a yard sale. เฮ้ย Finding out the danger โอ้ there. ยดีจริงๆนะโต๊ะฮะ And we can harp on how this match was something almost tailor-built by the Dudley Boys. Ooh, The good famous line. series of TLC matches they've had, the Dudleys have become synonymous with the team. เออ TLC. พอดดีพอด And that didn't stand ตี for พอด tender. ตีพอ It ด means กระ tables ทื and it บ means กระ lots ทื of บกระทืบ Yeah, and if Bubba Ray and D-Bar What? can get the Wild Samoans to a table tonight, That it man, will what? really add to the Dudley Boys' legacy even further. And Bubba is a bit staggered after that attack. Oh, Ooh. jeez, falling hard to the outside. Well, that's one way to seize control of the match. Change the Can't go location yet. to the ringside area. Climbing to the top. What's he thinking? Look out! And he re-enters into the ring. โอ้ยต Corey, ก the Wild Samoans are about as tough and mean as they come. Oh. They're a physical duo, and we've seen how they use their heads, almost like a Out. concrete rock. Devon Dudley I looking don't to need- take this one biblical. โอ้ย From down with saving grace. The Wild Samoans just took a bumpy trip Knock to left. Dudleyville. And this one's taken to the outside. This maniac's out of control. Ooh, that's using your head. An unprotected shot to the เขา head. จากที่ไหน Those อะ could add up. Ooh, an arm breaker. Perhaps looking for some kind of equalizer here. อะไร He's got his เรา arm still. Oh man, a kendo shot to the head. That can't feel good. Taking this fight back into the ring. ตีซะแล้ว Seeing both individuals that compete barefooted. Not something common of most wrestlers, Corey, but it is actually very customary in the Samoan wrestling heritage. It's how they train. It's how they live in the Isle of Yes, I'm Samoa. And no one... อ่ะ Into the Samoan ตี Alpha and Sika might have just shown us the prelude to the Dudley blast off. Whoa, what a landing. Taken down with a body slam. And look at this now. Okay. Yes, applying the submission hold. Targeting. โอเคได้แล้ว Escape and a takedown. Trying Look at to that. find his feet. This does not look To the sky. Good Lord. Taking flight. took a leap of faith and connected perfectly. This could be just what they needed. I still can't get over the look I always see on the Wild Samoans. It's like they have a one-track mind towards savage brutality. They for sure answer yes to every question that makes up a scary tag team. Yes, they're อุ้ยโดน yes, โดนตี they're tough. Yes, they will maim. Yes, they will hurt. Hey. And yes, they will not stop. He finds a counter for The way. Bubba Ray. โอเคเหลือแค่ Has him in the corner, Can't thinking go. of the next move. ปุ๊บ Bubba Ray Ooh. now on the offensive. Alpha not ready for พอ this. โดนอีก โอ้ย And he's being somewhat backed into a corner right now. Every aspect of this match is Can't go only going to yet. get harder at this It's not point. yet. If you have a chance to close it out, now is the time. And now gets tossed
released into the ring. He ตายอยู่ dodges สอง out of ตัว danger. เฮ้ย The Dudley Boys came in tonight knowing they had to turn up the dial, had to match Alpha and Sika's level of aggression. But Ray and Devon know they have to be extreme as they can be. จับ Yeah, แล้ว but what the Dudleys call อุ้ย extreme, the Wild อัดทียา Samoans just นะ call regular old Tuesday. Alpha and Sika are just a different breed of wrestling. Look, I don't care who you are. You could be King Kong or Kaiju. It's going to be curtains for you if you're on the receiving side of a Wild Samoan headbutt from the top rope. Elbow throw, saying not today. And we're witnessing two titans of the tag team game absolutely destroying each other here. The Wild Samoans and the Dudley Boys battling for supremacy, battling to get the other team through some tables. And he now slides back into มัน the จะโดน ring. นะ โอ้โหโดนแล้ว Kings of the tables match. Here are your winners. Here's the bell, and it's the Wild Samoans, Alpha and Sika, taking on Devon and Bowman Ray Dudley, the Dudley Boys. Two sets of brothers, two sets of absolute madmen, ready to get the tables and get downright savage. Bringing a new definition to the term sibling rivalry. This one will get extremely physical. Such a peculiar look coming from the Wild Samoans, as if they have no control of their animalistic โอ้เขา behavior. บอม What a display of strength here. A very ferocious demeanor emanates from the Wild Samoans, like they're part of a pack of untamed beasts. I really wonder what... Uh-oh, he could be looking for a submission here. Campbell clutches in. All right, now he's looking for any way to break out of this, and he does. Devon now trying to capitalize. And he now slides back into the ring. No, ไปบอกซะแล้ว Showing reckless abandon. There was every chance that could have gone wrong, but instead it was right on the อันนี้ money. เสียง อันนี้เสียง อันนี้เสียง Now these are obviously two juggernaut tag teams clashing, but this is also a match that clearly favors one team over the other. แบ็คซูเพ Be กโอ้ my honest, god Corey, do you think the Wild Samoans really have a chance in this one? This is the Dudleys' wheelhouse, Cole. No team knows more about excelling in a tables match than Devon and Bubba Ray. The Wild Samoans have a lot of unbridled aggression working in their favor, but ultimately, they're up against the รูปหลัง Masters. And the Wild Samoans always have that gaze in their eyes, that look that makes you question their understanding of their surroundings. yeah, and I have to wonder if Alpha and Sika are even aware of what the table... เอา And the Dudley Boys remain the kings of the tables ข้างล่างทุบ match. กันเองนะ Here are your winners. Here's the bell, and it's the Wild Samoans. Here's the bell, and it's the Wild Samoans. Two-on-two tables match here with the masters of the match, the Dudley Boys, taking on the Wild Samoans. There's always those thoughts in the back of your mind. My brother can beat up your brother. My brother can put your brother through a table faster. แบ็คเบรกเกอร์ Finally, we get to see those thoughts become a reality. Saxton, I never want to hear about the inner workings of your mind ever again. I second that, but the Dudley Boys and the Wild Samoans are two teams who also clearly have a few screws loose. This should be intense. Such a peculiar look coming from the Wild Samoans, as if they have no control of their animalistic behavior. Agonizing. อะไรเรา Alpha and Sika, both individuals that compete barefooted. ร่วงไปซะนี่อย่างเงี้ย What a headbutt. And Devon didn't find a counter ม for ง that. Yeah, Cole, but he's just focused on avoiding going through the table. That's all that เล็ง matters. หัว Corey, I've got to know, what can the Wild Samoans do to get the advantage in this tables match? After all, this is the Dudley Boys match, the match they put on the map, the match they're synonymous with. Maybe the Wild Samoans have to be a little less wild, Cole. They still need to brutalize their opponents because that's what they do best. But the last thing Sika want to do is rush head first into the table. After all, that's exactly how you lose. Yikes, that'll either wake you up or knock โอ้ you out. โอ้ย And here we go now. Elbow drop to the knee. Uh-oh! Oh, here we go with the headbutt to the gut.
And we can harp on how this match was something almost tailor-built by the Dudley boys. With a famous series of TLC matches they've had, the Dudleys have become synonymous with the T in TLC. And that didn't stand for tender, Cole. It means tables, and it means lots of them. Yeah, and if Bubba Ray and Devon can get the Wild Samoans to a table tonight, it will really elevate the Dudley's legacy even further. Oh, and he stops that offense. Dodge is out of the way. You saw that being telegraphed. Hip drop. I've been waiting to see that. And he gets set back into the ring. Offense from Bubba. Are about as tough and mean as they come. A very physical duo. And we've seen how they use their heads. Almost like a cut. อันนี้ตัดเลย Hurry. The Wild Samoans just completely wrecking the Dudley boys in there. Now trampling the opposition. Escape that in a hurry. Bullseye. He can't seem to find any answer here. Yeah. Stop with a spot. I know what's coming. He lets go. แล้วนี่กันแล้ว But I don't see any reason for it. No telling what's going on in his mind right now, Michael. Sliding back in under the ropes here. Going outside. What's he got planned here? จับมาสับแบ็คเบรเกอร์กระทืบเอาโดน Look, I always see อุ้ยจับไปคือ It's like they have a one-track mind towards savage brutality. โดนแล้ว They for sure answer yes. Hop top. Oh, man. สวย Fonseca might have just shown us the prelude to the Dudley's demise. Oh, my goodness. จับมาเอาโดนทุบ Now can cap it up. And Fonseca โอเค เพื่อนทำให้ครับ game. เรียบร้อยผู้ชนะอัลฟาและชิก้า The Wild Samoa And it's the Wild Samoans standing tall. โอเค Having beat the Dudley. ไปแมตช์ต่อไปครับผม From the very moment he arrived as the และ enforcer of the โมเมนต์ bloodline, มาถึงแล้วสำหรับบัตรราย Sikoa โซโมซิ has กัว taken every brutal, ทำ savage ให้ element ทุกๆ ความ of his โหดเหี้ยม predecessors and refined และความ them ป่าเถื่อนนั้น into a near-perfect smashing machine. มาจาก Even in สิ่ง the ที่เขา years ท before his arrival, ำก่อนมาถึงของเขานะครับโซโลซิกัว garnered buzz, เคยแข่งอยู่ใน NXT มาก่อน but แต่ nobody ไม่มีใคร could have predicted เดาได้เลยว่า just how smoothly his transition การเปลี่ยนผ่านของเขามันสมูทขนาดไหนในการที่จะเป็นนักมวยปั้มตัวหลักแล้วผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ สิ่งที่ผมบอกได้คือโซโลซิกัวเขาเป็นไวส์แมนและผมเป็นโปรเฟชชั่นอลเอาไปแล้วและผมเป็นโฮสต์ของWWE 2K25 Showcase พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะเรานะฮะ But I also know better than to let personal feelings hinder your professional endeavors. So with that being said, อยากจะบอกว่าตอน Clash at the Castle ในปี 2022 โซโลซิกัวปรากฏตัวขึ้น has consistently been involved in ใน WWE's WWE biggest moments and โมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน biggest WWE และ He's been แมตช์ที่ victorious ยิ่งใหญ่ที่สุด in war games. และเขาชนะ War Repeatedly Game enforced the Bloodline's will และเขาทำให้ to Roman maintain Reigns ได้เป็นแชมป์ Roman Reigns' WWE status as Universal undisputed World Heavyweight WWE Champion Universal Heavyweight Champion นะฮะ I brought Solo in. ผมนำโซโลซิกัวมา Solo was here to protect นะฮะ me. แล้วก็ Solo was here โซโลซิกัวคือคนที่ปกป้องผม เขามาที่นี่เพื่อปกป้องผมนะฮะ He's strong, he's fast, เขามี he's ความ all those things. And he ซาบซ่าน betrayed ป่า me. เถื่อนและเขาแข็งแรงเขาเร็ว นี่คือทุกอย่างที่เขามี Who would betray me? เขาก็เคยหักหลังผม Must be a very dangerous man. ถ้าเขาหักหลังผมก็เป็นสิ่งที่ Solo อันตรายที่สุด defeated John โซโลซิกัวชนะจอห์นซีนาโซโลซิกัวเคยหักหลัง หัวหน้าเผ่าอย่างโรมันเรนส์
to bestow upon เพื่อ himself เขาที่ the จะ title of เป็น tribal แชมป์ chief. เขาจะขโมยแชมป์ไปจาก I โรมันเรน refuse to acknowledge Solo as my ผม tribal ถอน chief. You คำพูด are ที่ผม not my tribal. ผมถอนคำพูดที่ผมจะเป็น ผมยอมรับเขา He, ผมถอน Tama คำพูดนะ Tongaloa, and Jacob เขา Fatu ทามาทองกา และ put me ตองกาโล through a และ table เจคฟาโต in ทุ่มผม Madison ลงบนโต๊ะ ที่ Madison Square Garden And that led to opportunities และ to นั่น compete ทำให้โซโล for the ซิกัว undisputed เป็น WWE คู่แข่ง heavyweight ของ Cody championship. Rhodes It's ใน led เพื่อ to ชิงแชมป์ more WWE visibility Heavyweight with Solo's rogue bloodline ruling over SmackDown. อันนี้เป็นบัตรลาย Every รุ่นใหม่นะฮะ choice บัตรลาย Solo made ที่ไม่มีอู only โซ ไม่มีโรมัน เรนส์ furthered ฮะ his standing in WWE. He has the bloodlust of เขา the มี wild สายเลือดของ วาย ซาโม ความป่า brutality เถื่อน of his ของ cousin Yokozuna ญาติของเขา and the โยโกซุนะ single-minded focus และ of Roman จิตใจที่แน่วแน่ของเขา all อย่าง rolled โรมัน เรนส์ into one. There เขามีทุก is อย่างในคนเดียว no question. ไม่มีคำถามเลย The ว่า future อ is นาคต his ของเขา for the จะเป็นยังไง taking, and that และ he will be เขาจะเป็น champion แชมป์ many อื times ม ใน over, หลาย ๆ ครั้ง and that he may set และ records เขาได้ of ตั้ง his own สถิ before ติ it's ของเขา all said ก่อน and ที่ done. Few men จะเกิดขึ้น have so quickly served notice to all of WWE ก็หลายอย่างเกิดขึ้นเร็วมากใน WWE that Solo และ Sikoa โซโล ซิกัว has ได้ done. ทำลงไป Whether you want to acknowledge him ถ้า or not คุณอยาก is จะยอมรับ irrelevant. หรือไม่ One way นั่นก็ไม่ or สำคัญหรอกครับ another, Solo Sikoa โซโล forces ซิ you กัว to do just บังคับ that, คุณให้ or ทำอย่าง you will suffer severe consequences. One by one, นายจะ each ต้อง and every single superstar เจ็บ on ปวด the กับ WWE roster ผลลัพธ์ที่ตาม is มา going หนึ่ง to ต่อหนึ่ง find และ that out. ทุกๆคนที่ Solo will make โซโล ซิ sure กัว of ได้ it. สู้ด้วย I, of course, will โอ้และ simply แน่นอนนะ await any โอกาส ทุก ๆ โอกาส and ของ every opportunity for สำหรับ your tribal chief หัวหน้าเผ่าอย่างโรมัน เรนส์ Reigns ที่จะสั่งสอนโซโล Solo some manners. ถึงมารยาทของเขา Until that happens, though, ก่อนที่มัน we จะ are เกิด taking you จนกว่า back นั้นมันจะเกิด to the ขึ้นนะ one-year anniversary ก็ special อันนี้ก็ for ย้อนไป NXT ที่ 2.0, which saw then NXT North American 2.0 champion Carmelo Hayes and North if American he Champion Carmelo Hayes is him, และ issue an แน่นอน open challenge. นี่แหละครับ Unfortunately คือ for the future superstar, เขาได้ it was to be answered ท้า by ใครก็ได้ Solo มาเพื่อ Sikoa. ชิงแชมป์และโซโล ซิ Things กัว went as well โผล่ for ออกมานะฮะ Hayes as you can probably guess. และผู้ที่น่าจะเดาได้ The unrelenting fury โชว์เคส that has นี้ made แหละ Solo ทำให้โซโล Sikoa ซิกัวนั้น nearly unstoppable ไม่มีใครหยุดเขาได้ and Carmelo Hayes และ to earn Solo ชนะคาเม his ลัว first เฮเยส championship เพื่อเป็น victory. It won't แช be มป์ easy against เดี่ยวครั้งแรกของเขา Carmelo, especially when he has มันไม่ง่ายเลยที่จะต้องสู้กับ watching คาเม his โล back. And เพราะ if เขา you มัน make one จอมตุก mistake ติก against the champ, he'll take his ถ้า shot นายทำอะไรพลาดอย่างหนึ่ง most likely เขาก็จะ hit nothing ชิงชุดแชมป์ไปจากนาย but net. แต่มันจะไม่เกิดขึ้นย้อนไปที่ NXT ครับ2.0 เราจะต้อง Here comes เจอ the กับ A คาเมโล เฮ champ. เยส เพื่อชิงแชมป์ The following contest scheduled for one fall. และนี่จะปลด1-1นะครับ The NXT North American Champion. และนี่คือการชิงแชมป์ NXT North America Accompanied by Trick Williams. He is the NXT North American Champion. North American Champion คาเมโล เฮ้ยมาข้ามไปที่โซโล ซิกัวเลยนะฮะ What? This place is shaking. We never thought we'd see Sikoa again. ดีมาแล้ว และคู่ต่อสู้ของเขา Vegas, Nevada. Weighing in at 250 pounds. หนัก 250 ปอนด์โซโล ซิกัว And Solo is dressed to fight, too. I really didn't think we'd see him again.
We saw him at Clash at the Castle 10 days ago where he cost Drew McIntyre the WWE Universal Championship. Well, as far as I'm อุ้ย personally เขาพูดถึงว่า concerned, Sikoa isn't welcome around here. Melo สั needs ป the ดาห์ night ก่อน off. นะฮะ Well, โซโล Melo ซิ talked กัว about ชิง wearing the แช biggest มป์ crown in the WWE, กับตัว but ไม้ it's ไทยนะ Sikoa. ฮะไปดูเท Now ส this กันเลย is a surprise. Carmelo Hayes seemingly had no challenger for his North American title. อะไร But Solo ทันไหม Sikoa just showed up here and said, "I got กระทืบ next." กระทืบ Thank goodness, Melo had an opponent chosen by the ทั NXT นไหมไม่รู้ Universe กระ as ทื they บไป voted ก่อ for นกระ Wes ทื Lee. บ But Melo and Trick Ow, brutally attacked don't. Lee backstage. Now we're being spared a Melo-bration and getting a real match. And I would have never expected Sikoa to show up. He just joined the Bloodline on SmackDown, and now he's in the main event of NXT. Can theทันพอดี Bloodline โอเค get even more gold tonight? Strong words from Carmelo Hayes before this match Let- saying, quote, oh, "Heavy is the head that combo, wears the okay. crown, and Melo has the biggest crown and the heaviest เอา head." กดไป Melo has indeed proven worthy of said crown, but he's hardcore. face to face with a man who has a seat at the Hardcore biggest solo table in Sikoa. WWE. Well, both men have earned their status thus far, that's for sure. He might be getting up, but it doesn't look like it will be for long. Solo Sikoa already with a strategic advantage, taking Hayes by surprise and challenging him for the North American title. And the street champ needs to continue to be unpredictable if he wants that championship. He's got two sets of eyes. Watch out! Oh, took it high risk, but was off the mark. And a kick. Did you see Melo's reaction when Sikoa's music hit? Hayes looked like อะ he ไร saw เล้า a แบบ ghost. นี้ Solo's been saying Some he got plan. next for the North American Championship, but that was a long time ago. Melo thought Sikoa was in his rearview mirror. These two men took part in a triple threat for the North Say American that, title sorry. back in spring break and 5 months ago. But they essentially canceled each other out Like that low. night, and neither man Joke left with the my title. Tonight, we're going to see who the better man is, and it will be the one who leaves with the title. อืมอืม Oh, man, a little extra Right on. luster behind that kick. รันโอเคอุ้ยอุ้ยเบรก And เบรกเบรก Sikoa sent toward the ropes, and Carmelo Hayes Ooh, with a ooh, kick don't right say- to the midsection. don't say. Melo taking it to Sikoa oh. here. อืม The แต่ power of ไอริส Solo วิก just a ไม่ได้ little too ไม่ได้ much for the A-champ เอาคืน in this instance. อืมฟันศอก Trademark ไป viciousness, เทิร์นบัคเคิลแล้วเหวียง lack of mercy. That's what Solo Sikoa is all about. Into the corner. Big splash by Sikoa. วิกแฟลชครับแล้วลงไปแล้ววิ่งอุ้ยโดนจับ Trick Williams, Making sure Melo got out of อะ harm's ไร way, well, at แล้ว least momentarily. ดึงเชือก And momentarily is right. Sikoa เหวียงลง continuing to inflict. คือ Oh, on the ไป champ. สแปลช And กันเอง Hayes นะ takes out Williams on the outside. มาดูเฟสต่อไป Solo standing strong. Solo not allowing the presence of Trick Williams to distract him whatsoever. Solo has the mindset to destroy anyone in the way of him in the NXT North American Championship. Caught with a lariat. Let me point out that this is brutally unfair. And now he's looking to lock in this submission. Impressive. Right now he's looking for anyone to break Cái out này of this, reverse. and he does. โอเคหนึ่ง Solo reverses and looks to capitalize. Oh, Sikoa in command. And you got to wonder if Melo is regretting his words, regretting his Okay. actions. We're seeing one response after another. Neither superstar gaining a foothold. รันคอนเนอร์โอเคเอา back into the ring here. ตามนี่นะเอาโดนเวียงกับ Has him set up in the corner of the ring. แล้ววิ่งจะวิ่งแล้วอะไรแล้วโอ้มันนี่คนที่ต้องไปจูดที่มุมคือนายจะหักล่าเอาโจดเวียง Trick Williams has been quite the difference That's maker for right. Carmelo Hayes over the last year. How many Good times has foul. Williams helped Hayes save that foul. North American title? Yeah, but 10 days ago, Solo Sikoa did the same thing for Roman Reigns when he attacked Drew McIntyre at Clash at the Castle. โดนเตะ Sikoa has blood on his hands, too. เอ้ย Behind, this อุ้ย could be ส it. มอลแพ็ก The เก็ตเตะ referee doing their job. See him clearly in the ropes. จับเวียงรีเวิร์สมา Gets the ไม่ได้ reversal. What a counter. Big forearm. That didn't go as Solo Yeah. pictured. อ
Big uppercut rocks the jaw of Carmelo Hayes. Ripped out of the corner. จับขึ้นเฮ้ย Looking to จะ put ซา him มวน away, and now จะ Trick ซามวน Williams แต up ก on the apron, causing a distraction. ไอ้นี่มันยุ่งอีกแล้วไอ้นี่มันยุ่ง Trick ทริก pays วิลเลียมมัน dividends. ยุ่งอุ้ยโดนโพสเบรกเกอร์ And that could be the turning point for the North American champion. แล้วเด้งมาโดนจับ Oh, ซามวน Samoa ดรอป drop by Sikoa, covered out ชนะได้ไหม for the win. Hayes kicks it โอ้โห too. ได้แค่ And สองนะ Williams เอา once ทริ again กวิ on ล the เลียมมาอีกแล้วฮะ apron. You can see how concerned Trick Williams is that Carmelo Hayes' เอามาแล้ว championship มาแล้ว hopes ที might ไป be ดี fading away. Super kick เอาแล้ว drops มา Williams. อุ้ยจับ Hayes มา picked ที่ out of the ที่ sky. ล็อกบอททอม Solo. Is that it for Carmelo ทำอะไร Hayes? ต่อ Trick is out. Carmelo is dazed. Here's your chance, Solo. The title could be yours. ไปให้มันจบไปซักซามวนสไปค์ There's a Samoan spike. Shoulders down. Are we headed towards a title change? Kick out, Oh, kick yes, out. I The champion stays alive. I can't believe it. We were a second away from the new คน champion. ดีนะ Close คน to the ดีนะ start of a new reign. เอา That was plan A, and it didn't work. รีเวิร์สอีก He must เบร be กเบร thinking กเกอ about ร์ plan B at this point. And hold on. Are we Oh, looking at the tala. prelude to the end of it all? อะไรแล้วโดนคืนบ้างเป็นยังไง Sliced bread, but a ลา counter power slam. กระทืบ Now Carmelo is feeling the pressure. And it looks like Solo has Alay, alay. all the answers Mo. for Carmelo at this point. เอาโดน A อุ๊ย way โดน to ดี celebrate a year of NXT ตายแล้วตายแล้ว 2.0. Two of its brightest stars going to มันจะใส่ท่า war ปะเนี่ย for the North American title. อะไรแล้ว Solo and Melo showing just how they've revitalized this brand. กระทืบกระทืบกระทืบ Melo dodges it. โคตรมา Another stiff shot to the head here. ไปไหนอันนี้จับล็อกบอททอม You're annihilating a spinning Solo. Sikoa just absolutely laid จบ waste ไป to Melo. ซามวนสไปค์เอ้า Hayes quick to count. Carmelo Hayes. Gonna ไม่โดนไหมเนี่ย turns a suplex into a cover. ไม่นะ Close to ending it here. Cover. 2 count. And the A-champ stays the A-champ. Here is your winner. จับตั้งนาน As we say in WWE, expect the unexpected. We expected Wes Lee to be Carmelo Hayes' opponent here, but instead, we have the surprise return of Solo ก Sikoa ระทืบ as กระ he's ทื claimed บ his title opportunity. โคตร Solo ร้าย Sikoa, fresh off joining the Bloodline, is here. He has answered the call, and we indeed have an NXT North American title defense tonight for NXT 2.0's one-year celebration. Did you see Melo's reaction when Sikoa's music hit? Hayes looked like he saw a ghost. Solo's been saying he got next for the North American Championship, but that was a long time ago. อะไร Melo แล้ว thought Sikoa was in his rearview mirror. These two men took part in a triple threat for the North American title back at spring break and 5 months ago. But they essentially canceled each other out that night, and neither man left with the title. Tonight, we're going to see who the better man is, and it will be the one who leaves with the title. Gotta be a tough situation for Carmelo Hayes here. He's up against an opponent he could never have planned for. Oh, but there's a clear strategy, Cole. Solo Sikoa has an injury to his left knee. Solo had a brutal Falls Count Anywhere match last month here in NXT, and he just faced Drew McIntyre on SmackDown. The champion doing everything to retain here. And a kick out. Not getting a 2 count at this point has to be frustrating. Oh, he saw it coming. Strong words from Carmelo Hayes before this match saying, quote, heavy is the head that wears the crown, and Melo has the biggest crown and the heaviest head. Melo has indeed proven worthy of said crown, but he's face to face with a man. ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย Solo not allowing the presence of Trick Williams to distract him whatsoever. Solo has the mindset to destroy anyone in the way of him in the NXT North American Championship. Oh, what a forearm. Carmelo turns out away. And an impactful display of offense we just witnessed there. Dropping the elbow. อะไรล่ะ Catches the kick. Spectacular counter into a dragon screw. And avoids taking any damage. Face the pin for the championship. Retains. Challenger kicks out. Almost inhuman at this point.
อันไรแล้ว That turns it around for Solo. Trick Williams cheering on Carmelo Hayes. You cannot deny. Hayes in full control. Suplex into a cover. Chance to retain here. The champ might have put this one to bed. There's two. Still in this. The title hangs in the balance. Simply refusing to let this opportunity slip away. And who knows if they're the champ with the pin. Makes a cover. And the A-champ stays the A-champ. โกงเฉยมาก As we say in WWE, expect the unexpected. We expected Wesley to be Now this is a surprise. Carmelo Hayes seemingly had no challenger for his North American title, but Solo Sikoa just showed up here and said, I got next. Thank goodness, Melo had an opponent chosen by the NXT Universe as they voted for Wes Lee. But Melo and Trick brutally attacked Lee backstage. Now we're being spared a Melo-bration and getting a real match. I would have never expected Sikoa to show up. He just joined the Bloodline on SmackDown, and now he's in the main event of NXT. Can the Bloodline get even more gold tonight? Did you see Melo's reaction when Sikoa's music hit? Hayes looked like he saw a ghost. Solo's been saying he got next for the North American Championship, but that was a long time ago. Melo thought Sikoa was in his rearview mirror. These two men took part in a triple threat for the North American title back at Spring Break and 5 months ago. But they essentially canceled each other out that night, and neither man left with the title. Tonight, we're going to see who the better man is, and it will be the one who leaves with the title. Solo Sikoa already with the strategic advantage, taking Hayes by surprise and challenging him for the North American title. And the street champ needs to Solo not allowing the presence of Trick Williams to distract him whatsoever. Solo has the mindset to destroy anyone in the way of him in the NXT North American Championship. Let me point out that this is brutally unfair to the A-Champ. He prepared for Wes Lee or a night up. Now he's not getting either. This is ridiculous. The advantage is clearly in the hands of Solo Sikoa, who's had something up his sleeve all night. Well, you think Melo is regretting the attack on Wes Lee earlier tonight? Hayes regrets nothing. Don't you dare second-guess the A-Champ, Saxton. Stiff headbutt. Point of the elbow finds the mark. And he retaliates. Trick Williams cheering on Carmelo Hayes. You cannot deny the impact Trick has had since he joined his childhood friend's side. Yeah, that decision to bring Trick Williams in. Shoulders are down. Is this enough to retain? And he breaks the count quickly. He is going to take this match as long and as far as he needs to. Going for sliced bread. What a counter! And what he's looking for here looks like a potential submission maneuver. He breaks his own submission. Maybe his plan was just to soften his opponent with that hold. And now headed to the outside. Whip back into the ring. You got to be impressed by both Solo Sikoa and Carmelo Hayes. They've taken NXT 2.0 by storm over the last year. Yeah, since the shift to NXT 2.0, Melo has spent over 9 months as NXT North American Champion over 2 very long reigns. And don't forget Solo. Over the last year, he's defeated top NXT name. Oh, for the title! Gets the shoulder up and 1. Getting the shoulder up before 2 tells me the end is not near. Sometimes you just gotta show off and show out. Stomp in the leg. You can tell he's looking to end this here. กับเวียงอีกไม่ได้ What a response.
Trick Williams has been quite the difference maker for Carmelo Hayes over the last year. How many times has Williams helped Hayes save that North American title? Yeah, but 10 days ago, Solo Sikoa did the same thing for Roman Reigns when he attacked Drew McIntyre at Clash at the Castle. Sikoa. Big uppercut. Trick is out. Carmelo is dazed. Here's your chance, Solo. The title could be yours. Rearing way back. Boom! Samoan spike. A challenger clearing a path to the title. We knew it was not going to be an easy task to put the champion away, and that's being proven right now. More like the champions proving that sooner perish than lose their title. Big move, but it's still unable to end this. Neckbreaker, what a crafty counter. Look at the height. Completely missed the mark there. Oh, nasty shot, and now the blood is flowing from Melo's face. Down to Oden, and a double axe handle smack. Oh, soon he could be seeing a submission here. This is grueling. Look at that. And he very quickly counters. What a way to celebrate a year of NXT 2.0. Two of its brightest stars going to war for the North American title. And Melo showing just how they've revitalized this brand. He is looking to do some serious harm. What are we gonna see next? Across the back of the neck. And Carmelo gets cut off. Knew what was coming there. What a display here. Counters on both ออก sides. มานี่ล็อกบอทท่อมกดเลย Solo by Sikoa. Sikoa just absolutely laid waste to Melo. Can Solo win the title? There's some shock in the arena after that kick out. Solo lining it up. Maybe moments away from capturing ตาม that โดน North ไป American. รอบ3โดนสะ Winding up. ไป Samoan spike. The challenger might have what it takes to win this. Oh, got the hand under the rope just like that. โอ้โห He has to break the count. Oh, yeah, they are still in this. เหลือจะเชื่อ Sikoa and Hayes both pulling out all the stops. What a battle for the North American title. The A-champ and the street champ are taking each other to the limit. Oh my gosh, with one hand. Vicious right forearm. Good golly, Miss Molly. A continuous attack on Hayes. And the power of Sikoa proving too much for Hayes right now. เอาไม่ได้ Hayes now on the offensive. โอ้โดนแล้ว Oh my goodness, what a cut. Consider your title dreams dashed after that. 2. He's still in this fight. Somehow, this title is still up for grabs. Now might be a good time to regroup, rethink your plan. หล A บ new หลบ strategy is needed right about now if that couldn't end things. Stop right to the belly. He's getting fired up now, really feeding off this crowd. ซาโมสไปรอบที่3แล้วนะซาโมนซา Way back. ไป Boom! Samoan spike. The challenger comes up big. What the? Sikoa is the new champion. โอ้ Here is your winner and new NXT North American Champion, Solo ก็รู้สึกกลัวนะฮะ Solo is your new champion. It is the North American title now going to SmackDown. This has to be the most unpredictable era in WWE history. You know Sikoa was given his marching orders from the head of the table. Don't leave NXT without the gold. Well, mission accomplished for the newest member. เช็คกันเดี๋ยวโลมันเลนนะฮะงั้นเดี๋ยวย้อนไปทำเควสอูโซนะฮะแล้วเดี๋ยวจบพาร์ทนี้กันนะฮะ That enters the professional wrestling business knows about the expectations that are going to be on their back.
ฟ้าอูโซนิวเดย์นะย้อน Tag ก่อน team ย้อนก่อน championships on the line. Remember, this match is under Tornado Tag Team. Nice takedown. โอ้ยกดเลย We got to cover, guys, for the championship. No trouble getting out of that one. It's going to take more than that. All the talking we've Okay, heard leading Anthony. into this match. We've heard the Usos call the New Day, quote, 3 clowns on a หยิบ tricycle. อาวุธ The Usos love the ไหน trash ที่ talk, กิน but they นี่ deliver. หยิบอา And วุธนะ don't act like the New Day don't throw verbal jabs either. We had Big E earlier saying how he's going to drop some gloom and doom of biblical proportions. A prophecy Big E is fully capable นั่ of นไง battling to. มันรออยู่แล้ว With precision. Elbow drop. ตีตีตี For as entertaining as the New Day are, they can scrap with the best of them. Remember that. Look, don't let the booty-o's and trombones fool you. New Day can get down and dirty, especially when they have the Usos pushing them. New Day are เออ prepared for กระทืบนั่นไงมันมาแล้ว The Usos following the footsteps of many great family tag teams, the Steiner brothers, the Head Shrinkers, who of course Jay and Jimmy's own father was a member of. Will be a very proud เอ้ย moment บิ๊ก for เอนดิ้ง the เหรอ family if the Usos can จะบิ๊กเอนดิ้ง capture their 5th tag team ของ championship. ซุปเปอร์คิก Yeah, it wasn't far from the tree for Jay and Jimmy. Just a factory They are of cool, elite yeah. specimens come from the Ottawa group. Devastating kick. Got out of the way. เดี๋ยวผ่าน Tremendous pressure being applied in this head crank. หักคอ Uncorks it, uppercut. Crank in the head. หักอีก Oh, just deadlifting their โยก opponent. Tossing their opponent like they're nothing. เอาหนักเลยทีนี้ Corey, a few weeks ago, we saw the New Day walk out of SmackDown as champs in a street fight. A match the Usos handpicked, but this environment is totally หักตา different. There's nowhere to run, nowhere to hide. I think the New Day played right into the Usos' hand when they selected this match. Jimmy and Jay have a street mentality. They're perfectly equipped to turn Hell in a Cell into the Uso penitentiary. อีกไปแห่งโต๊ะเขา And here he is, heading back into the ring. เออขึ้นมาช่วยหน่อย Kick to the gut. Oh, brutal forearm. And the action has shifted now into that dangerous area between the ring and the walls of the cell. Vicious right forearm. New Day refer to this as their power line. Looking to seal the deal, guys. Oh, no, it's roll up. I suppose you have to take the shot, but it's still too early to wrap up this one just yet. Wow. He connects with a counter. นี่เตะมาอุ๊บ Counter after counter. Neither superstar getting the clear เตะ advantage. ไม่ต้องเตะมานี้ลงไปอีกแล้ว Taking this match to the outside. Ooh, fishing for something, but เนี่ยมันให้เจอูโซใช่ไหม as Jey Uso bring the fight to Big E อ๋อ press V switch control โอ้ my god If you're going to grab a kendo stick, you better be prepared to use it. returning back to the ring. Kick right on body. Kick to the stomach. The Usos and the New Day. Usos Okay. and New Day going at it inside Hell in a Cell. And Jey Uso ตัวมัน sent เล็ก outside นิด the เดียว ring, เมื่อ and กี้ now the New Day on the attack. Big E ก็ไม่รู้ว่ามัน as สลับ aggressive as ตัว I've ever ได้ seen him here tonight. โอ้โหจับมาแล้ว Big E โอ้โห And Xavier Woods now เฮ้ย with toys. เอาไปขายไปเพื่อ And it's Oh, about to yeah, get more yeah, good. aggressive, more vicious, more cool. barbaric. ซาเววูดฮะเตรียมฟาดอื้อหือฟาดอีกเอ้ยอื้อหือขัดแล้วต่อยต่อยนั้นน่ารักนะครับโอ้โหขัดบนขัดล่างคือไม่ให้ออกเลยมั้ง I've never seen this vicious of a side from the New Day.
It's what Hell in a Cell does to you. ต่อยอีก Oh, now with the kendo sticks, Xavier Woods unloading. โหปีนด้วยโอ้โหโอ้โห Well, you're seeing it, Byron. Hell in a Cell makes you do some awful things. แล้วซาวิล Just ขึ้นมา attempting to survive, attempting to win. Do whatever you want. เบี่ยงกลับไป Punish however you want. Right now, that seems to be the mission statement of the New Day in order to retain the SmackDown ชี Tag วิตตั้ง Team สังกัด titles. ยูเดย์นะฮะ And that's what it's about, proving you're the best. In one of the most insane environments in WWE today. กลับมาแล้วนะรวม The คู่ New ครับ Day ผม have just changed the whole complexion of this match. I don't know if I've seen New Day go to these lengths before. Well, no time to be a jovial bunch when you're in a cell, Michael. Tonight, it's not about entertaining. It's about putting your sworn enemy to อะไร rest. นะอ๋อใช้อาวุธแล้วก็วิพิกกับแชนตี้โดนปี้เอ้า The Usos and the New Day have been trading title reigns for the majority of the year now. This, the contractual rematch. Shoulders down to retain. And the champ can't keep the shoulders down. Still not enough to put him away. ไม้โดนลุมแล้ว Moving out from the ring closer to those towering walls of the cell. หนีดิใครอยู่ He's วะ looking to take things to the outside now. Lots of damage done to the challenger now. This is how it goes in Hell in a Cell. The match keeps going whether you can handle it or not. I guarantee that chair is not going to be used as it was นะรอ designed คน for. ขึ้นมาบิ๊กอีก็ได้ไหม Here he comes, sliding back into the ring. เดี๋ยวโห There's a seat for your face. ตีซ้ำตีซ้ำตีซ้ำ No doubt ตี about it. ซ้ This is just adding ำตี extreme ซ้ insult to ำ injury. ตี Get ซ้ำ away with that weapon like there's no tomorrow. อีกไปเลี้ยงหรอกนะ The champion into เฮ้ the ย pin. Whoa, just in time. I thought this thing was over. กระทืบ Talking กระ to ทืบ Xavier, he told me the one thing the Usos have taught us King is that we of have the to embrace a more lawless culture here in WWE. A more lawless culture in this rivalry. And that could be the reason the New Day chose to have this match in the Hell in a Cell. It's been such a chaotic rivalry. Therefore, only this kind of lawless match แต่ can ซินนี่ต้องเปลี่ยนตัว end to it for good. And he has an answer for Big บิ๊ E. กบิ๊กอี The champ getting closer and closer to being put away. These are the moments professionals train for. When you are at your breaking point. โอเคพี่ And ต้อง Jimmy and พี่ต้อง Big เอา E คัสซีน slugging มา it แล้ว out middle of the ring. This has been a vicious, brutal deep. match between two of the great tag teams today. จับขึ้นมา Comes แล้ว Jey Uso into the fray ดับเบิล alongside คี his มา brother. ซุปเปอร์คี Bang! Double super kick. And Léo. the Usos now แล้วครับ looking for ทำ that แล้ว patented Uso splash from the top rope. Uso splash. The cover to win the tag ไม่ได้ team titles. โอ้ And Woods handcuffs it all, breaks it up. ซาเวลวิมาช่วยทันนะ At the last แล้ว possible เคนโดไป second, แล้ว Xavier Woods saving this ดับเบิล match เคนโดแล้วก็ for his ป๊อ team. Credit to Woods for his never say die attitude. But Kendo Xavier คู่แฝด Woods is outgunned right now. ป๊อป๊อป๊ออุ้ย Look at Woods still fighting back. Yeah, with the handcuffs. Using the handcuffs as a ใส่ weapon. อะไรอ่ะ That's smart. โดนล็อกเหรออ๋อโดนล็อกกุญแจมือจริงเหรอ And Woods now down. แล้วยังไงฮะอุ๊ย And trying to still fight back. ดื้อ What ดื้อ heart from Xavier ดื้อ Woods. นักดื้อนัก That Hart may not have much more fight left. Jimmy and Jey back up to the top. ไปแล้วฮะ One more time. Uso กระโดดจะ splash in splash stereo. The cover. The Usos win the tag team titles. Here are your winners and the new SmackDown
ผู้ชนะสแมกดาวน์แท็กทีมคนใหม่ที่อุโซครับผมเย้ก็เพิ่งรู้ว่ามันกดเปลี่ยนตัวได้นะโอเคจบพาร์ทนี้ไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูว่านัดแมตช์ต่อไปของพาร์ทหน้าจะเป็นใครนะฮะครับผมเดี๋ยวเราจบพาร์ทนี้ไปก่อนนะผมส่วนพาร์ทหน้าเราจะมาเริ่มที่หัวหน้าเผ่าครับผมโรมันเรนจะเจอกับเซธโรลลินในศึก Royal Rumble ในปี 2022 นะฮะก็โอเคมาจบพาร์ทนี้กันแล้วครับผมก็ใครที่ชอบใจสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ในช่องนี้ได้ครับผมแล้วก็สามารถใครที่อยากซัพพอร์ตครับผมสามารถ donate ได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยครับผมก็สำหรับไลฟ์พาร์ทนี้ครับผมจบไปแล้วครับลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับเจอกันไปครับบ๊ายบาย Yeah. When you take a sleep on my body, let me try to save your night. I can take my eyes off you every day. If you miss a chance that it's too late. This love is hard as topic, so my heart is beating like crazy. Sweetness.